Mise ŋutinya nye ɖa, mise ŋutinya nye ɖa, mise ŋutinya nye ɖa. Ŋutinya zɔ tralalalala kaka vɛ kɔ ɖe ɖekadze ɖe dzi. Ɖeke be ɖekadzea, ele Lagos le Nigeria be anyigba dzi eye be da ŋkɔ ɖe yebe ŋutinya dzi bena Mawu do dzimakpla ye be sɔ va xɔ nam. Ebena gasiagamea ye kona nu, nukokoe nɔna nu to na ye eye amewo kpɔnɛ bena ye le kpɔ dzidzɔ. Gake vɔa, le ememea, ye le se veve. Vevesese yɔ ye me dzime fũu eye gasiagamea ye fana vi. Ye le to nuwo me gake vɔa ame ɖe kpekpe ŋutɔ menya o. Ye me businesswo tsaka kekekeŋ, xɔfetsi tsi ye ŋuti sugbɔ. Ye srɔ̃ kplɔ ɖeviwo dzo le ye gbɔ eye nu kpata va le sigbe bena Mawu ŋgba le ke dome na yewo nene. Ebe le ŋdeke wɔmea ɖe, ye dzo le yebe axome ke dzoa susu ɖeka kpoe le tame na ye bena ɖe yeana nuwo kpata kekeŋ ba wu enu eye ke be le to be dze agbo dzia eye be ɖe ha ɖe to. Nye li ye nyawo li, nye li ye nyawo li, nye ye nyawo li lo, nye li ye nyawo li, ne meku kpo nya la vɔ, ao ne medzo ku kpo nya la vɔ la, ao ne meku kpo nya la vɔ la be nye ye li ye nyawo li. Ke ɖekadze adzia kaka dzi vɔa, ye be sɔ mɔa tra la zi ɖeka kaka vɛ kɔ ɖe ehuɖoƒe gã ɖe le Lagos be anyigba dzi ke woyɔna bena Oshodia. Ana ɖe le funua to dzia eye ɖekadzea zɔ kaka yi ɖe ana dzi eye susu ɖeka kpoe le tame nɛ bena yeatsi kpo le ana dzi ne yeage dze anyigba bena ne hu ɖe va le ya ne hua va ƒoe ne yeadzo ku kpoa enya kpata la vɔ. Eye ke ɖekadzea le ana dzi be le kpɔ anyigba leke ehuwo va le yi ɖoa, aɖasi ge le ŋkume nɛ eye be kɔkɔ moe dzi eye be kpɔ dziƒo ɖa eye be gblɔ bena, Ao Mawu, nenye be wògbalẽa ɖe gblɔ nya ɖeka ko la, na bena ɖe manya bena wòle kpɔ gbɔnye la, manya bena wòle ɖo tom la. Eye zi ɖeka ɖoɖoe zi toŋtoŋtoŋtoŋtoŋ eye be se afɔɖegbe le ŋgbodome nɛ, afɔa zɔ gbana egbɔ eye ke be trɔ ɖekea, ekpɔ ɖekadze ɖe Ɖekadzea do dzimakpla ke mi sɔ vɛ lena si le si le kpa mea eye be do awu ɖe awuɔ plɔ le ŋuti nɛ. Ɖekadzea mu le sigbe ne ame ke si ega le nene o gake vɔa ɖekadzea kpɔe gbɔ. Eko nu viɖe nɛ eye be gblɔ nya ɖeka nɛ ke mate ŋlɔ be le ebe agbe me gbeɖe o. Ekpɔe kaka eto nɛ bena ɖe eku ŋsɔ kudo wò egbe o. Ɖekadzea tsaka ele kpɔe tsa vɔa ŋte le ƒomƒo o. Mu nya ke be la gblɔ nɛ o gake vɔa ɖekadzea ke do dzimakpla Egblɔ nɛ bena ɖe, Nye mu nya enu kemɛ wòle to o, gake vɔa Mawu kplɔm bena mato mɔ ya dzi egbea. Nye mu to ana ya dzi kpɔ o, nye mu to fiye va yi kpɔ o, gake vɔa Mawu kplɔm bena mato fiye va yi egbea. Ɖoŋtia egba ɖo susu ɖe ɖe ŋti o. Afɔku le gɔme ne ɖekadzia eye be dze anyi tsi anyigba, to avi dzi, ele fa avi sigbe bena ɖevi fẽ nene elabena le wetriwo va yi mea, ele sigbe bena ame ɖekpe ŋgba dzesi o gake vɔa le ŋdɔkusua mea, ekpɔe bena yes, be ame ɖe gba dzesi ye, be Mawu le ɖo to ye, be Mawu gba le kpɔ ye gbɔ. Ɖekadzea ŋdo gbe ɖa ɖe tɔ o, ɖekadzea ŋgblɔ nya ɖekpe nɛ o gake vɔa ena anyi le gbɔ eye ŋgblɔ Mawu nya gã ɖe nɛ o. Edo gbe ɖa kui ye be ɖe ega kotoku ɖeka sɔ nɛ bena ne ɖu nu. Ega wa ŋsugbɔ nɛ o gake vɔa ke be kpɔ ga wa zi ɖeka ye me dzidzɔe me eɖo ŋku edzi bena ɛ̃ bena Mawu ɖe le, Mawu ɖe ŋlɔ be yo bena mɔkpɔkpɔ gba le na ye. Egbe me ŋkeke ke mi le gblɔe fia, eƒe ame eve va yi vɔ. Ɖekadze ya ŋutɔ le, eŋutɔ le wɔ eme business le yi le gbɔ le kpɔ eme nu. Ega ŋkpɔ le si sugbɔ gake vɔa agbe me le dze edzi nɛ eye be le agbe. Etrɔ ɖe nyɔnu bu eye be trɔ dzi viwo ye ŋutɔ le kpɔ dzidzɔe. Gasiagame gaɖe mewoa, etrɔ va yina ɖe Anaya dzi ye be kpɔna anyigba kaka ye be dona kpe ne Mawu bena yes, be fiye ye Mawu do dzimakpla sɔ va xɔ na ye le. Nuka nu ke mee wòle to o, nuka nu ke ne agbea sɔ na wò, vɔa nu ɖekɛ le veve ɖe wòɖo la ɖo ŋku edzi bena, ke dziƒo ŋkpɔ gblɔ ebe nya kpɔtɔe o, ke ne dziƒotɔ la ŋkpɔ xɔ ebe gbɔgbɔ le asiwò oa, ànya bena mɔkpɔkpɔ le.